Sa blŭ đêm tơniu, dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan rŭng nao tar ƀar rŏng lŏn ala. Ơ snăn, gơ̆ mơ̆ng pul ah si ngă, snăn yơh, drei ƀuh hrơi anai. Si ngă, snăn, Yuăn, leh anăn hŏng Amêrik, mâo klei leh gơ̆ mơ̆ng pul ah. Si ngă klei mâo, snăn klei blei mnia. Snăn yơh, drei ƀuh jih jang kơ klei hlei pô nao akâo klei pap kơ msĕ si khua mil khil Mi anăn jing drei ƀuh jing Tô Lâm yơh mơ̆. Snăn ñu yơh êlâo hĭn nao akâo kơ klei blei mnia êrô êbat. Snăn akâo čiăng kơ klei pap mơ̆ng Amêrik jing Donald Trump msĕ snăn. Ƀiădah jih jang klei anăn si ngă Donald Trump ñu wĭt lač. Ñu wĭt lač jing hŏng klei jăk. Ñu ăt bi mni mơh, jing jih jang mâo ƀuh ôh, ƀiădah leh ñu lač áp thuế Việt Nam 46%. Snăn jing drei ƀuh 46%, gơ̆ hlao mkrah leh jing yơh mơ̆. Snăn yơh, thương lượng dua nah, iêu mthưr ai dŏ Donald Trump. Snăn si Donald Trump lač, snăn yơh kâo srăng xem xét kơ ih, leh anăn srăng trŭn ênoh, kâo amâo mă dŭm anăn ôh, djŏ leh. Ƀiădah knhal tuč, lŏ bi mtuôm mơh msĕ si kbưi hŏng anei mâo čiăng mâo sa mlan. Snăn si ngă, snăn plah wah Mi hŏng Việt Nam. Snăn yơh, mnơ̆ng adhơ̆ng phung čar Mi ba čhĭ kơ Yuăn klin Việt Nam. Snăn ñu pia Yuăn lač vô tư, amâo mâo lŏ msĕ si mă sa lui ƀăng hluh ôh. Čhĭ thoải mái. Ƀiădah ngược lại, tơdah Yuăn nao čhĭ mnơ̆ng ti Mi, snăn Yuăn phải đóng thuế kơ Mi, jing 20 rơ̆č tuh, msĕ snăn. Snăn kơ klei blŭ anăn, drei ƀuh si ngă, snăn yơh jing ka msĕ si truh mông klei kơ msĕ si jing Tô Lâm nao ti čar Mi, kyuadah ai Trump iêu amâo mâo lŏ iêu, pô msĕ si dŏ ñu pia, các công ty thương mại, msĕ si cà phê, cao su, amâodah công ty đông lạnh, thủy sản, djăp mta arăng nao ôh. Či iêu thẳng Tô Lâm mtam. Brei nao ti čar Mi, si Tô Lâm čiăng. Ih ƀuh yơh, snăn drei ƀuh klei anei ñu pia xảy ra điều rất lạ. Snăn tơdah blei ñu pia ăt chuyên nghiệp ñu mơ̆ ñu thâo yơh. Yua dŏ ñu čiăng, cà phê hĕ, cao su hĕ, mnơ̆ng loại, si ngă ñu, cà phê siam hĕ arăng čhĭ, cà phê brŭ hĕ. Ăt chuyên nghiệp ñu mơ̆ ñu thâo. Ñu thâo Tô Lâm ƀiădah jih jang bao gồm ñu kăn dưi thâo hlăm leh mơh, yơh mơ̆. Boh nik ih iêu ba, jing msĕ si mnuih blei mnia từng msĕ si từng nhóm ngành ñu, tô hmô ñu blei mũ cao su, tô hmô ñu blei hạt nhân cà phê, amâodah hạt tiêu, amâodah msĕ si braih mdiê, snăn mơh từng giám đốc một, yơh mơ̆. Ƀiădah anei amâo mâo ôh iêu Tô Lâm. Snăn kơ klei iêu Tô Lâm anei, hruê anei mâo klei yơh. Jing si ngă, snei ñu lač snei. Ñu lač tinei, msĕ si snei. Anei anei. Ñu lač snei. Politico: Việt Nam nổi giận khi Trump lật kèo thỏa thuận thương mại phút chót. Ih ƀuh yơh, Politico. Việt Nam nổi giận khi Trump lật kèo thương mại, lật kèo thỏa thuận thương mại phút chót. Ih ƀuh yơh, công ty Việt Nam. Si ñu jing. Phút chót, si ngă, djŏ msĕ lời hứa Trump mơ̆. Chỉ có mă 20%, amâo mâo. Ƀuh yơh, Trump srăng ktĭt nao êdi anei. Tức là, lŏ mđĭ ênoh. Lŏ mđĭ ênoh. Ih ƀuh yơh. Snăn, anăn drei ƀuh jing, dŏ arăng lač jing khua anei, tổng thống anei, khó đoán định, drei ƀuh chính xác yơh. Kâo srăng ngă, dŏ arăng ka tuôm ngă. Kâo srăng bi leh, dŏ arăng ka tuôm bi leh. Ih ƀuh si drei ƀuh hruê anei. Áp thuế toàn cầu 184 nước. Yơh mơ̆. Leh anăn, drei ƀuh čar Iran amâo mâo pô plĕ bom, ñu plĕ leh hruê anei. Anei, drei ƀuh chính xác. Knŏng Ukraina anei ñu phưi, kăp dlăng thâo ñu nao dŏng mơ̆ wĕ. Ƀiădah drei thâo mơ̆ tĭng kơ Mi nao dŏng. Jĕ dơ̆ng jih, jĕ dơ̆ng rai, jĕ dơ̆ng luč anăn ñu nao yơh. Ƀuh djuê ana drei. Hlăk lu amâo mă ba ôh, dôk mă ƀiă rit, dơ̆ng jih leh anăn ñu nao. Ñu huĭ jih hĕ jing, ih ƀuh yơh. Snăn mơh, drei kăp dlăng ti anăp anei, ƀiă rĕ anei. Si ñu srăng jing klei blei mnia, plah wah Việt Nam hŏng msĕ si Amêrik. Snăn tui si kâo thâo, jing Việt Nam hrơi anai si ngă. Snăn yơh Việt Nam hrơi anai jing Mi đĭ ênoh laih. Việt Nam ñu msĕ si hlŏng ăl, hlŏng krĕng, hlŏng ngêñ yơh jing. Kyuadah ñu amâo dưi msĕ si nao blei mnia ôh. Amâo dưi msĕ si mă dŏ dô prăk mah Mi msĕ si grăp thŭn ôh. Amâo lŏ ƀiă ñu mă 150 tỷ. Ih ƀuh yơh, hrơi anai kơđăl jih laih. Anai, ih ƀuh yơh, snăn ih lač ih ktang, ih lač ih hai, ih lač ih jhŏng ka ôh. Ka ktang ôh, yơh yơh, arăng ktang hĭn. Ih ƀuh mơh. Snăn yơh hrơi anai, ƀiă ră anai drei srăng thâo. Lĕ ra dŏ anai lĕ jing ngày mùng 1 tháng 8, snăn yơh jing msĕ si drei ƀuh Tô Lâm nao, ƀiădah hrơi anai jing ñu thâo êlâo laih. Ñu ƀuh msĕ si ñu lač tui anai. Politico, Việt Nam nổi giận khi Trump lật kèo thỏa thuận thương mại phút chót. Ƀuh yơh, knhal tuč ñu lač yơh. Jing lŏ mă. Ñu lŏ mă anai kơ ñu lŏ đĭ 46% yơh. 1 tấn cà phê jing lĕ 44 tạ sáu ñu mă. Hlei lŏ blei hàng hóa ih. Ih lŏ čhĭ ih ƀu lĕ dŏ 4 tạ anai. Yơh ih čhĭ lŏ anai. Knhal tuč thua. Snăn yơh drei ƀuh. Trump srăng jưh mdei blei mnia, jih jang ala čar rŏng lŏn ih kơblang. Msĕ snăn. Hrơi anai jing êlâo hĭn Việt Nam. Msĕ snăn. Snăn yơh hrơi anai Việt Nam ăl laih kơ Mi. Ƀiădah ñu amâo dưi ôh. Msĕ snăn. Drei kơblang jih jang klei anai si ngă ñu srăng jing knhal tuč drei srăng thâo êdei msĕ snăn. Snăn tơ anai mông jih laih. Êlâo mjưh mdei kâo bi mni jăk lu. Kăp đĭ hmư̆ sang đŭng sa blŭ Êđê Mrơniu. Dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan êdei lŏ dơ̆ng lač jăk lu.